Jo, Markus Inaarasuartaataanut sæson 2-mut tikilluaritsi episode 1. Juullersimammat pilluaritsi, neriuppungalu ukiortaami isersuarsuassuassuasui. Ullumikkut sammissavagut normaalit taakku spillit. Nej. Spillit filmillu. Ullumikkut sammissavara spilli ataasiinnaq, The Legend of Zelda: A Link to the Past. Qanga nasalaakasik. Saqqummiernikuummat nutaartaa, nanginnertaa, A Link Between Worlds, taava una samminiarpara. Taava ulluni qaninnerni sammillugu nutaartaa. Taava kingusinnaalaaq spillissuunga. Takujumaarparsi sunaanersoq. Naggataatigut. The Legend of Zelda: A Link to the Past seriani pingajuuvoq. Pingajuup qanga nasaanersaat. Taakkulu sanasuusut allanut Zeldakkunnut Nintendokkut sanasuullutik. Taava The Legend of Zeldani populariunersaa ilaanniippoq taanna spilleq. Taava takussuarput qanoq innersoq massakkut. Una spilleq siullernut marlunnut nanginnertaajunngilaq. Kisianni suli taakku pinngitsut, pinikoq, pinikuunngitsut, tarsuaq. Prequel. Taamatut taasarpaat. Allatulli Zelda spillinitut nunami Hyrulemi pivoq. Oqaluttuassartaalu imaappoq kikkuugaluarnerpat tillinniarsuit nassaarisimavaat Triforce sumiiffia. Triforce tassaavoq Guutip sananikuusaat kialluunniit attoruniuk sumilluunniit taava kissaateqarsinnaassalluni. Akerarsuaq Ganonimik atilik Triforce atornerlullugu suna tamaaviat ajortisalerpaa. Taava angakkorsuit arfineq-marluk nunarsuarmut Hyrulemut paarsisuusannguit Ganoni tigusarivaat tarrat nunarsuaannullu mattullugu. Kingusinnaarlu nuivoq angakkuartartoq eqqumiitsoq atilik Agahnim. Kunngip suleqatigilerpaa taava toqqortorluni kunngiup nalusaanik planini aallartippaa Ganoni anisinniarsariniarlugu tarrat nunarsuaaniit. Angakkorsuit arfineq-marluk pisareriarlugit Triforce tiguniarsarissavaa ajortumillu atorlugu. Taakku angakkut arfineq-marlunni ilaavoq kunngip pania Princess Zelda. Taava tassani inuttaasoq Link nuissooq. Aallartinnerani atsersinnaavoq qanorluunniit, taava atserpara Marti. Naluara sooq. Marti aqullugu angakkorsuaq Agahniminninngiusassuaq. Taanna angakkut eqqumiitsoq unitsinniarsarissuat. Unitsinniaraanni Master Swordseq panaq pitsaasorsuaq tigoqqaartariaqarpoq taava aatsaat unammisinnaanngussooq. Grafikkia qanganisaarpasittorujuuvoq pissutigalugu qanganisaagami. Spillip isikkua ajorpallaanngitsorujuuvoq qanganisaagaluarluni. Qalipaatigissaartorujuuvoq ersarippoq taavalu kusanarluni. Kusanartorujussuuvoq allanut spillinut sanilliukkaanni taamani saqqummeqatiginikuusaanut. Spillimi nuannarinersaavakka nipilersuutai tusaqqornartorujuupput tusarnaarunnarlutillu. Aamma ilisarnartorpassuarnik ulikkaarpoq nutaajunerni spillitaani aamma atorneqaqqinnikkut. Nuannequtaasorujuuvoq sakkunik assigiinngitsunik pitaartarami. Zelda spillit ilisarnaatigisuaannarnikuugaat sakkukujuit assigiinngitsorpassuit dungeonikujunnik pitaariartortaramigit. Aamma akerarsuit unammisassat nalunanngilaaraluarlutik nuannertorujuupput unammillugu. Spilleq aliikkuusorujuuvoq oqaluttuagassaarlunilu taavalu fantalluni. Zelda faniugaanni tulluuttorujuuvoq spilleq, Taavalu oqaluttuagassaartunik Fantattunillu nuannarinnittunut tulluupput aamma. Taava spilli nalilissavara. Pisiarilisiarisiuk. Ukua akulerullugit marluk. Qaangiunngilara skærmini. Okay. Taava massakkut ualikkut nuulerpugut Kuumullu filmit oqaluuserisavaat nuunniarta. Ukiortaami filmerisamik iserluarisi? Pilluaritsilu. Tikilluarlutalu. Neriuppugut juullimi. Nerilluarsimasusi. Pilluarsimasusilu. The Secret Life of Walter Witty. Mitty. Witty? Aappi. Aana trailer takuniarsi. Takorusukkussi. Tassa ilissi nammineq. Hi, how can I help you today? Hi, I can't seem to leave a wink for someone. Okay, I'm looking at your profile. You left a lot of this stuff blank. Well, I haven't really been anywhere noteworthy or mentionable. Have you done anything noteworthy, mentionable? Is this the real life? Is this just fantasy? She's gonna blow! Caught in a landslide. God, you're noteworthy. No escape from reality. You still there? I just, like, zoned out for a second. We have ahead of us the privilege of publishing the very last issue of Life magazine. Jumping up and down. And for the final issue, we just received negative 25 from Sean O'Connell for the cover. It's 25. It's not there. I know. Maybe it's still on it. It had a son that mowed the lawn. I'm Walter Mitty. Walter. Okay. Oh, are you coming? Yes, I'm not. Yes, I have to stay. What is it you call it when he goes into one of his little places? Oh, zoned out. You do that now and then. What's the matter? I lost a picture. You should go. Crack the case. Where do we land? We don't go now! Oh my God, that really happened. Real face. Sorry for bombing your face. I love mysteries. There's parts you think can't connect, and then in the end they do. Life is about courage and going into the unknown. How'd you get to Afghanistan? Through Yemen. Violent place. That's why the airfare's only $84. Ilitsersuisuuvoq Ben Stiller. Pingaarnertullu inuttaavoq aamma Ben Stiller. Produceriuvoq aamma Ben Stiller. Ben Stiller. Tassa. Soorlu Castaway ila. Tom Hanks kisimiilluni. Ja. Oh. Allamik susoqanngilaq. Kisianni inuttaaqataavoq aamma Kristen Wiig. Wiig. I marluk. Wiig. Wiig. Kristen Wiig. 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 Taavalu Sean Penn ilaat allappoq. Sean Penn ilaat allappoq. Ben Stillerillu ilisimaneqaatigivaa Reality Bites taavalu Vild med Mary, Wild with Mary, tuluttut qanoq ateqarnerpoq. There's Something About Mary, taamatut aamma. Naa. Ja, taamaannguatsiarpoq. Taavalu Thunder. Tropic Thunder. Ja. Zoolanderilu. Eqqorngajavikkaluarpara. Zoolanderilu. Tissinartukuluit. Yes. Illit qanoq igaajuk filmi? Immaqaluunniit allamut oqaluttuassaqarpugut. Ja, allamut oqaluttuassaqarpugut. Taava Taava aamma kalaallit marluk ilaapput. Oqaaseqalaarlutik annikitsuaqqamik, tassa Makka Kleist taavalu Marius Olsen. Suu. Ajunngitsukasimmik. Ja. Ilaapput. Taannami illit qanoq igaajuk Kalaallit Nunaanni pinerat filmimi? Uanga qanoq oqartarpat, surrealistisk. Ja. Eqqumiilaarpoq. Suu. Imaattoq, filmi taanna Nuuk takutikkamikkit kisianni nuujunngivissoq. Suu, Islandimi sumi pinerpoq. Taamaaguna. Nuunngortikkamikku. Ja. Taavalu kalaallit naasiit imerajuttunngortillugit naasiit. Ja, pigamikkit taanna. Kalaallit pingasut ilaat takuagut pingasut missaanni. Ja, immaqami. Oo, aalakoortut. Aalakoortut naasiit. Imertut. Taannartaa uggornarpoq. Suu. Filmi taanna nuanneraluarami. Suu. Taava allamik illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa filmi ajorullaanngilara. Karakterit tamarmik ilimagisannik, filmi ingerlanerani ilimagisannik eqqoqqissaaramikku taannartaa pissanganarpallaanngikkaluarpoq. Taavalu oqaluttuartaalu aamma taamaappoq. Kisianni tissinartoqarpoq, tissinartoqalaarpoq. Ja. Cinematografialu torrallappoq. Ja. Assut taanna immaqa Oscar nomineringinik qanoq oqartarpat. Pissapput. Ja. Ilimagiviuk? Immaqa. Okay. Immaqami, nalunaqaaq. Suu. Eqqaalaarsinnaavara aamma imaattoq. Tassa una The Secret Life of Walter Mitty imaattuugami, remakeugami, tassa 1947-mi takuteqqaarneqarnikuuvoq filmi alla taama atilik. Tassa sanaqqitaagami filmeq. Taavalugooq siullermik sanaqqinnialeqqaaramikku Jim Carreygooq inuttassatut eqqarsaataasimagaluarluni. Kisianni massakkut tassa takuarput Ben Stiller inuttaalluni. Suu. Aamma Owen Wilson, Scarlett Johanssonilu. Inuttaasussagaluarput. Oo, allamik. Taava aamma Steven Spielberg aamma taanna suliariniaraluarpaa aamma. Ilitsersuisuullu. Suu. Qassinamik niaqulerniarpiuk? Asukiaq. Immaqa pingasut. Pingasut. Yes. Uanga isumaqatigivakkit uanga pingasut. Eqqarsaatigigaluarakku filmi isiginnaarnerata nalaani, sisamat niaqunut tuniniarlugu kisianni taanna Nuuk nuujunnginnera taava kalaallit aalakoortut naasiit ilaatinneqarmata apparsaatigivaat uanga taanna assut. Soorunami Kalaallit Nunaanni taamatut misiginartarami, taamaattumik pingasuinnarnik aamma tuniniarpara. Taava tullianut. Ja. The Fruit Whale. Theqanngilaq. Fruitvale Station. Fruit Whale. Fruit Whale, qanoq Fruitvale Station. Fruitvale Station. Fruitvale. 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 Nikisinnaavoq qanoq. Fruitvale. Five, four, three, two, one. Shots fired at Fruitvale. We just trying to get home. What is going on? Next stop, Fruitvale Station. You're gonna go to Frisco, right? See the fireworks? Yeah. You ain't gonna say bye? Bye. Love you too. Everything's changing around me, and I wanna change. Hey, what's up, girl? It's now or never. I'm trying to get back on my feet. I really need this job. I hired somebody else. I feel different today. What'd you do today? I don't know what else to say. I can start over fresh, but it ain't working out. It's now or never. I'm scared. I hear guns. Those just firecrackers. You're safe inside. What about you, Daddy? We'll be back before you wake up. I'm gonna be fine. You guys got plans for the night? I meet up with the fellas, head out to the city. Why don't you take the train out there? That way you guys can hang out and not have to worry about anything. Hey, Oscar. How are you? I'm good, I'm good. Happy New Year. Happy New Year. Oscar from Pharmacia? Get off the train now! Put that phone away. Where you at? Are you still on the train? We're still at Fruitvale. Why can't you tell me what is going on? What is the problem? What did you do? Oh my God. Good, I'm good, I'm good. We're gonna be good, we're gonna be good. It's now or never. It's now or never. Tassa takuarparsi Fruitvale Station. Ja. Ja. Ilitsersuisuuvorlu inuusuttunnguaq 27-iinnarnik ukiulik Ryan Coogler. Coogler? Coogler? Coogler. Ryan Coogler. Aamma ataataa Googlemik sanannittoq. Naa. Nå. Taavik. Okay. Inuttaava Michael B. Jordan. Michael Jordan ernera. Naamik. Octavia Spencerilu. Aamma taanna executive produceriusimavoq. Yes, eqqaasinnaavara Michael B. Jordan, The Chronicles filmimi ilaammat. Chronicle. Chronicle? Chronicle. Okay. Chronicle. The Chronicle-imi ilaavoq. Taavalu Octavia Spencer. Qanormaanna ateqarpat. Niceville. Taavalu Help. The Help. The Help. The Helpimi Oscarinnassimavoq. Golden Globeinnassimavoq, Emmynassimavoq, BAFTAnnassimavoq. Awardsiusinnaasut tamarmik pisimavaagooq. Tassa kakkassimagaarmat. Taavalu una piviusumik tunngaveqarpoq. 2009-mi pisimasoq. 2009, 2008 9 ukiup nikinnerani pisimasoq. Ukiortaap nalaani. Taannalu oqaluttuartaa tassa qiasunngunaasattorujussuuvoq. Suu. Sakkortoorujussuuvoq una filmi. Ja. Dramavissuaq. Attortinnartorujussuuvoq. Tamakku dramakujunnik nuannarisaqaraanni tassa aatsaat isiginnaagassaq. Suu. Tassani isiginnaaratsigu Katuami qiasunngunarsileruttornerani tusaavakka inuit imaattorpaluttut. Uanga tusaanngilakka. Uanga tusarinnerusimavunga tusaavakka uanga. Una, qiagama una. Una R-rated-iuvoq, inersimasunut naleqqunneruvoq una filmi. Inuusuttut aamma isiginnaarsinnaavisinnaasoq. Ja. Tassa ilissi nammineq. Kisianni inersimasunut tulluarneruvoq filmi. Illit qanoq isumaqarpit? Nuannaaqaaq, tiguartissuarpunga, isiginnaartitsinera taama torrageqaara. Assut isiginnaartitsilluarput. Suu. Tassa Michael B. Jordan, Octavia Spencer-ilu marluullutik. Ja. Scene ataaseq torrallaapput. Torrallaangaatsiarput. Suu, ja. Torrattorujussuarmik isiginnaartitsipput. Imatut ajortussaqartinngilara iluamik. Suu, aamma filmi tassami. Imatut Ja. Aallaqqaammut sivisulaalaaraluarpoq imaattoq. Ja. Pissanganarsinissaata tungaanut sivitsulaarami taanna. Kisianni allamik. Imatut ajortussaaneq oqaaseqarsinnaanngilanga. Illit qanoq eqqarsaatigiuk qassit? Immaqa sisamat. Naluara sooq tallimat tunisinnaanngikkiga. Immaqa uanga meeraqanngeriarama nammineq. Ippassaq aamma oqaluuserippoq taanna illit nammineq meeraqariaruit eqqortinneruvutit, kisianni uannunngitsoq. Tallimat tunisinnaalerpara kisianni sisamaanneq tuninarpara. Ja, ja. Uanga aamma sisamat tuniniarpara. Una eqqortingaatsiarpunga uanga taanna Qillanngooq oqaatigisaattut tassa uanga aamma meeraqariarama taava attortinnarnerujussuuvoq uannut. Kisianni taanna aallaqqaataasaanniittoq sivisugilaarakku taamaammat apparsaataalaarpoq, taamaammat niaqqunik sisamanik tuniniarpara. Taava tassa Markimut. Ja. Markimut uteqqippugut. Mark, takanna. Massakkut allamik sammisaqataassuugut. Minecrafti spillilerpara. Nuunniarta. Spillereersimagussi una nalujunnanngilarsi sanasartuusoq, immaqa sumilluunniit sanasinnaavoq. Soorlu atortukujuit illuunniit arlaat fantasit atorlugu. Arlaat, wow. Taava immaqa aallartikkutta sanalluta arlaannik qisuk. Wow. Nooruku. Sumit ulluliorlanga. Immaqa ikaniorpeqanngitsoq taanna. Wow. Wow. Oh no, aamma nakkartorsuupunga. Oh. Ah. Ah. Jo. Puttumukarnaveersaarluta. No. No. Soorlu taamaammat illias. Taava sakkuliorsinnaanngussuunga. No. Illuarinnguaq. Ingalaqartilaarlugu. Taava immaqa unnunnissaanut utaqqiinnassuara. Taava illulioqarpoq. Nen. Tada. Taava unikkukkaanni. Wow. Unnukkut ikattorpassuarni uumasuni takkuttoqartarpoq. Ersinarnik soorlu zombiekkujuit imaluunniit Enderman, Endermanini taasartaat takisoorujuit ersinartut monsterit. Taava immaqa isersimaniarsariinnassuunga. Qaa. Ujaqqanik. Ja. Oh. Ah. No. Arsuaruna. Eq, takkoorsuarikku. Marserpaannga. Neqiileriarlugu taava ingasinnaruara. No. Hey. Octopus. Neriumanngilaq. What? Sunarpaluttoq. Sunaana taanna taanna. Au. Ah, no. Panaanga tigusimava. What? Maqami taamaatiinnaraanni. Naleqqissinnaavat arlaanni. Ima arlaanni. Bye. Ha? Ingerlaarpa? Kameralu. Okay. Malunnarpoq uanga trænernikuuvunga. Immaqa nuisappat. The Secret Life of Walter Mitty. The Secret Life of Walter Mitty. The Secret Life of Iluttaavoq Ben Stiller. Walter Titty. Qanoq inissisimanerit ajorpa? Gore Verbinskilu executive produceriuvoq. Juullimi iserluarpisi. Ukiortaamut tikilluaritsi. Filmeqisamut iserluarpisi.